Եթէ մի օր անուշ ընկեր գաս այցելու իմ շիրմին ու նորաբոյս վարդածաղիկներ տեսնես փռուած չորս կողմին, դու չկարծես, թէ հասարակ ծաղիկներ են ոտքիդ տակ, կամ թէ գարուն է այն բերել, իմ նոր տունը զարդարել։ Դու չկարծես, թէ հասարակ ծաղիկներ են ոտքիդ տակ, կամ թէ գարուն է այն բերել, իմ նոր տունը զարդարել։ Նրանք չերգած իմ երգերն են, որ սրտումս ես տարա, նրանք սիրո այն խօսքերն են, որ դեռ չասած ես մեռա։ Նրանք իմ ջերմաբոյրներն են, այն աշխարհից ուղարկուած, որի ճամբեն քո առջեւ գերեզմանով